Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinayto yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga tingat ang daw ti Huwebes kakailian, may danong ka na kayo ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito yung pagayam nyo ni Robert de la Cruz, kadwak ni Maki Paulino Agustin, iti technical control. Tapno dasar tayo di Damdamag, ngayon tayo pagsasaritaan, ken pagsisinukatan, ti kapan panunutan. Apo nga agbuybuya. Yeah? Okay, dikitin sa gana tayo apo. Ngayon kam idasar ka na kayo. Kanintay talantanin. Itidet yung ating ati aldaw. COVID-19. Saan ka nun? Nga mapukaw pa'y. Agbalinin na po nga kapulpulapul tayo. Dito yung virus. Laing, ada dikiti panangipapan nga kaslalaingen gagangay nga trangkaso. Sabagay, adan dikiti sumagmamano lugar. Even Hawaii. Dikiti makasarsarita tayo. Kasta apo ti panangibilang dan. Iti COVID-19 gagayim ken kakabsat. Kabayatan na blended learning system may tuloy bilin detoy ni Presidente Bongbong Marcos kakailian. So adantuman apo DJ face to face dadi kita selected places siguro when lugar nga babalin nga pakayuswatan apo iti makungkuna nga blended learning gagayim ken kakabsat. Iri sabali nga bangir, di kita kanu panagatake apo ti New People's Army, aramiden da detoy, tapnon ti kasta, mapilit ti gobyerno nga agsublida iti biyang ti negotiating table when no pagsasaritaan dati may panggep iti kapya, when no pan nakaornos ti nagbaitan ti gobyerno, ken di ti rebelde nga komunista. Iri sabali abangir, mapantay ti lubong ti ayam, Manny Pacquiao, posibleng agsubli kano iti panagboxing. Kalpasan na po nga nag-ended at termino na kasenador ken naabak nga kandidato para presidente iri pagilya na Pilipinas. Iri pailaeng lubong ti ayam. Malaginit biyo apo detoy sprint queen. Detoy kapapaspasan nga tumataray a babae irintero nga Asia gagayim ken kabsat nga ni Lydia de Vega. Malagi biyo ti gintong alay ni Apo Mayor Michael Marcos Kion gagayim ken kabsat. Tinasao nga tumataray nga ni Lydia de Vega Mercado ket agsagsagaba apo iti cancer. Critical ti sitwasyon detoy. Iri gapoy ti detoy nga sitwasyon ti nasaong atleta gagayem ken kaabsat adda ti panigurado ti Philippine Sports Commission nga matulungan ni Lydia de Vega. Kakailian. So nga padaanan niyo apo, makainuman tayo ni Dr. Alan Thailand, may panggep apo iti breast cancer. Amuyo ka di nga ti breast cancer iti Estados Unidos. Sumaruno dito nga sakit ngono kangangatuan ti bilang di apektaran iti skin cancer. Kakailian. Iso nga delikado dito, mabali na ipatay ti tao ti breast cancer. Mabalin ka di nga maala ti nasaong nga sakit iti kina atleta ni Lydia de Vega. Dito may sakada iti sa ludsod. Papagayam, tapnon di kasta maamuan tayo. Padaanan ni Dr. Alan Thailand, manibod dapat St. Camillus de Lelis Hospital, makainuman tayo, may panggep iti breast cancer. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Ada na palabas siyam minutos kalpasan ti alas 12 iti dating nga aldaw ti Huwebes nakasagana ti wano nakasagana nga tumulong ti Philippine Sports Commission ken ni track and field legend Lydia De Vega nga day ti critical a kondisyon gapo iti breast cancer. Sigon ken ni Philippine Sports Commission Officer in Charge Guillermo Iroy nga adan ti panakikoordinarda iti anak ni De Vega nga ni Stephanie Mercado di Königswarter ken dati tinangirakurak iti sitwasyon ti inana nga ni De Vega. Manipod pa idi tawen 2018 ket na lumablabanen tag 2050 ket 7 nga ni De Vega iti nasaong sakit. Naamuan ken ni when impakamon ni Iroy ken ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ti sitwasyon ni De Vega ken kasmaysa nga produkto ti Gintong Alay Program ti kasinsinna nga ni bueno ti kasinsinna nga nang idaulo nga ni Michael Marcos Kion dati ti direktor dira po dati Gintong Alay nga nakadiskubre ken ni De Vega. In pasigurado ti abiyang ti presidente nga mga ramid da kadagiti wagas tapnon matulungan ti veterana nga atleta. Ni De Vega ket namin innem nga kampiyon iti sprint events iti Asian Game ken kasamiten Asian Athletics Championship no sa dinno nga nagretiro detoy ken wenno idi nagretiro detoy ket napan ijay Balasio Taaw wenno nagnaeden ijay Singapore gagayem ken kaabsat amuyo adu digite adu digitay atleta nga nabaybayan gagayem ken kaabsat isu nga kunada kalpasan ti panangipaayda iti dayaw iti pagilyan dijayen binaybayan ni dan ti gobyerno kakabsat isu nga adu digitay nagbalbalin nga kampiyon gold medalist kada dami namin Asian Game, kada even Olympics, kakabsat nga nagpariwara kada gituyen nga alaldaw gapupay laeng apo iti sitwasyon da nabaybayan kunada awan nya minsan ti pundo apo para kaditay retiradon nga retirado na po nga atleta tayo nga nangipaay ti dayaw iti pagilya na Pilipinas at ni De Vega agsagsagaba iti breast cancer. Mabalin kadi nga ti panakaala ti breast cancer ni De Vega kiti kina atleta na wenno diti kinatumataray na gagayem ken kamsat. Okay, iti dati yung daway po kainuman tayo live and exclusive ni Dr. Alan Thailand may panggipa po iti breast cancer. Ti breast cancer gagayem ken kamsat may sa kadagiti sakit apo nga sagsagabaen dagiti babae kaadwan na sanmet ket nga dagiti na babae ti mabalin nga agsagabay ti breast cancer ta uray kanu dagiti lalaki nga kas kada tayo mabalin nga agsagaba iti breast cancer
skin cancer ti umuno na Estados Unidos gagiyem kay kabsat skin cancer ti umuno na breast cancer ti maysa kadagiti kang runaan nga madi-diagnose kadagiti babae iti Estados Unidos. Ti breast cancer gagiyem kay kabsat ket mabalin nga mga apektar kadagiti lalaki ken uray digiti babae gagiyem kabsat ngem adadda po nga digitay babae iti maapektaran. Okay, ada na po tilinya tayo ni Dr. Alan Taylan. Pagdamagan tayo po may panggip iti breast cancer. Doktor, thank you very much. Happy lunchtime. Itited mo man na gundaway. Maraming salamat. Tapno makainom man kayo di programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon, Dr. Alan Taylan, sir. Ay, good afternoon, Sir Robert. Okay, Doktor, ano di kitay kang runaan nga rason no apay nga agsagaba ti maysa nga tao iti breast cancer? Well, amutay na po nga adong factors deta, Sir Robert, no? Environmental, mabalin nga hormonal, mabalin digiti mismo nga lifestyle tayo. Kaya number most mesa ka importante kaya dito ko na tayo nga genetics, no? Genetics, usually no genetics, lahi-lahi lang dito Sir Robert, no? So nadalahi yung breast cancer ti pamilya 5 to 10% of the time mabaling kay met nga agka-cancer. Nga namin digiti risk factors na kuna tayo na risk go na dito. Number one, of course, iti babae, no? Kadwan na nga breast cancer babae. Yung mga kahit nasawin, babae lang, no? Dati kiti na-encounter kon, pero very rare nga kiti breast cancer ti lalaki. Number two, jay pinag-edad da, si Robert, mabalin no bakit tayo. Kiti postmenopausal women, mabalin nga breast cancer da, no? Of course, the history ti pamilya tayo, no? Number 3, number 4, dati radiation exposure, dati X-ray, CT scan, no? Dati mabalin nga paka-expose dati radiation, no? Kinalukmeg, Sir Robert, mabalin pa, no? Mabalin nga risk go pa dati may nga breast cancer. And dati hormonal replacement therapy, nag-menopause na. So dati pipills, no? So, dito iti mabalin nga risgo ti pasyente nga agbalin nga breast cancer. Okay. Doktor, itong si Lydia Di Vega, may isang atleta, amin nga isunat ti nagkamkampiyon na, may panggip iti tinarayan. Okay. Awan possibility na nga di panagtartaray na or di practice or trainings, isu di pakalan na, iti dating klase ti sakit, Dok. Awan magkita nga connection sa Robert nga nakuha ko mapeking kuha na DJ. Actually, protection peking kuha na DJ kasi athletic, no? So mabawasan di risk mo of obesity, napintas ti circulation ti daram. Pinagkita keng kuha na, it's more of a genetics, no? Possible nga ninuno na, lulang na, when dati lahid Pero actually, halos amin tayo met di kita dalahit cancer, no? Antay maiwasan. One in our family, in a generation, nadala tamet digiti casting cancer. Okay. Okay, so digite umuna nga simptomas nga mabalin nya paka-detekan nya sika ket possible nga biktima or nakapeten deti nga sakit breast cancer, Dok. Umuna po, di importante di self-examination ti suso ti babayan lang ag 20, 50, 60 or as early as 25 years old, 30 years old, no? Agkwadan, no? Breast self-examination dan no da makapada nga deti bukol. Yan ta susuda nga agpada kadagiti duma-duma no kasanot pinangkarawad dati kas daag ko na kung madahams na kuma si Robert no makita da kas sa baling mariknada no DJ ti mesa nga senyales kumpara ka DJ sa baling parte di susuda da bukol na may kadwa DJ size can shape DJ itsura DJ susuda mabaling atakdakkel di kanigid wenno kannawan tapos
Jay appearance na ket medyo agnisit, no? Or deti ko natayo nga DJ mismo nga na kunatayo nga nipple na, no? Jeteng nga na si Robert ag inverted, no? Inverted nipple. Ete kunana kasla agpauneg DJ nipple da. So mabalin pa senyales si Jay, no? Mabalin pa DJ kunatayo nga kasati agrasi-rasi ko man, no? Sa bali DJ kuanan texture na di kudil na. So ag pigment ag ngisit-ngisit, bueno naglablab baga. So di ti kitain da nga senyales nga mabalin nga detected at breast cancer na. Okay. Doktor, ada ka dito wagas tapno di kasta di babae ada dito sistema or wagas nga panang kapana ka di breast na tapno di kasta ma-detect na no ada dito bukol or anyaman nga mabalin nya senyal nga isuna ket daanen iti kasdi nga sakit, Dok. When Sir Robert masapol dito ket manumalpas dagdigos apo no ninaldaw nga examine nyo deta susuyo ada deti circular pattern ta pinang-examine nyo mabalimpete quadrant pattern nga wanada kita-kitayin da kada quadrant or circular manipod ti nipple na aging gana tagpol par rumrumar aging gana ti kili na. So di ti mabalin nga ramin din inaldaw Sir Robert no mabalin nga examine da deti susuda. Napukaw tay sound mo, Sir Robert. Hello? Medyo hello? Awan sa audio, Sir Robert. Medyo naawan audio. Ay, okay na, Dok. Doktor, mabalin maamuan, di pa panakaigem, di suso, or panakaidanggol, or anyaman, possible nga cause ti breast cancer dito, Dok? Well, importante no matroma, kung natayo may danggol da, mas importante monitoring, di jay, kasi mabalin met nga na trauma, nagbukol, nagkaroon iti sugat, jeuneg na, or nagkaroon iti kunatayon nga peklat, no? Okay. So masapol DJ Sir Robert ket monitoring mabalin da mapan pa ultrasound or mammogram para ma-distinguish da no dili ket traumatic or dili ket mesa nga breast cancer ren. Okay. Ada ti question dito Doc kunana, ada may isa nga amok Mr. De La Cruz nga sangapulok ket may isa ti anak na breastfeeding amin ngem idi agtawenen iti danda ni inne mapulo nagka-breast cancer meten. Possible ka di nga di sobra nga pa nag-breastfeed ket rason ti breast cancer. Kung ano ti Doc? Ay, one met nakita pa nga naganak ti ado Sir Robert, no? Di nga nagkaroon iti breast cancer, gapo iti naganak iti sangapulo, no? Baka no bing siguro ti agpasuso Sir Robert kem no jay asawa na baka iso mabalin yan. Yan joke lang. Kasi breastfeeding is good up to 80 years old. Okay. So awan epekto na DJ panag breastfeed or agsasarunot anak mo sangapulo ingat sangapulo ket dua doktor. Ore hanggang
Ang umpay nagitag, si Robert nga nag-cancer, ti kasi nga kaduna, ti ko natayon ket breastfeeding is good, even the husband. Okay. Doktor, ano, kada gitoy nga alaldaw, kasano, amok nga dumurduras ti sensya, teknolohiya, karaman ditan ti biyang ti medisina, kasano ti tsansa, ti pan nakaagas, di kitay agsagsagaba iti breast cancer, doktor? Among the teknolohiya, Sir Robert, pumimpintas sa survival rate ti cancer of the breast, aglalo no digiti early diagnosis and treatment, no? No na-detect mo, ti kuna tayo, no, na conscious ka ti health mo, ma-detectar mo nga nasayaat, DJ stage, kung for example, na-detect mo stage 1, ket 90% survival rate mo, ket nangato, no? So, the earlier, the better. Damit nga min kwata yun, kita mammogram, kunata yun nga, no, at the age of 40s, no, agkada ka ti perimenopausal age, and mabaling kami, tagpamammogram every 3 to 5 years, no, kapnon makita, or self-breast examination ka daily, kung nakmantatayin, kapnon na makita mo, ore, isang kabasit lang at tokel, nga pinagkitam ket hamo na karawa, idi, kayo, hindi napalabas ng aldaw, ket may importante nga pasigod nyo. Ado dikit nga min mabuti nga, Sir Robert, adot nakikita ka pasyente ko nga ko ang handa kaya talaga iti agpa-ultrasound, takas na mabuteng da, dati agam-agam da, baka cancer dati napimpintas apo, no nasapa nga mamuan, kapno no, napimpintas sa survival rate mo ta. Nangatot sa survival rate, iti breast cancer, aglalo no nasapa. Okay. So, the earlier nga panang discover, wano panang pakita, better. Okay. So, what about, yung medicine, di kiti mausar nga agas. Ada ka din na, diti exclusive nga agas, nga naaramid, para iti kastoy nga sakit, even nga breast cancer. Kasi yung cancer, parang aging gaita, kit awon pa, di kiti agas, doktor. When Sir Robert, no, te amoy tatangget, no, kami nadabukol na kasi dyan, importante dyan biopsy, no. At dati ko nada nga radical mastectomy, no. At dami digiti kwatatan, no, estrogen receptor modulators, nga iti reduce na di risk of breast cancer, aglalo digiti high risk diseases, no. No, may preventive surgery nga kunatayo, no, di may isang tao nga very high risk for breast cancer, mabalindag pa prophylactic mastectomy, no? Unandan, no? For example, kakabsat na, halos amin so nag-breast cancer. Sikalang tihaanin, mabalindag elective prophylactic mastectomy, katenda de susum, tapos kapno no mapigilam DJ pinag-risk mo, high risk nga ron, ti pamilyayo, mabalin pa prophylactic o oophorectomy, no? Reduce the risk of breast cancer, can even ovarian cancer nga kuna tayo. Nagiri kastoy nga cases Sir Robert. Mabalimet din, naglalo no, nakapaanak kayon, data kayo tayo age nga menopausal awan kapos high risk pa, or even namping ang menopause na talagang high risk ti pamilya. Unless, Sir Robert, ag-object ni Misteryo. Okay. Okay. So kada gitoy nga alaldaw, doktor, amok nga in US ket second to the most itong breast cancer after skin cancer. Ito'y pagilya na Pilipinas no adaman digitay information so record. Kasanot kadakkel digitay tibilang digitay agsagsagaba iti breast cancer. Amok nga dakay iti binig ti medisina ket adang kayo kadagiti kastoy nga report or information, doc. Wait mo, Sir Robert, ti Philippines, ti kadagiti nga yan tayo. Actually, nangato ti kuha tayo, no? Common ti breast cancer yan ti pagilian ti Pilipina, no? Diyon nyo mo nga 15 Filipinos die every day due to breast cancer based kadi 2006 to 2010 the data ti Philippine Cancer Society, no? Kaya tasawin nangato ti idi 2000 since 2006
15 Filipinos die every day of breast cancer. And of course, habang teknolohiya na ket sapay ko amom ti pakalan na kami dete Sir Robert ket dete dissemination information mabuteng tay ngamin nga no cancer ko natayon ket kasla dataning ngem no nasapa ko natay man natayen DJT dapat nga sigo din tayo ta 27,000 new cases idi 2020 27,000 new cases of breast cancer in the Philippines. So kaya tasawin na nga to DJ rate tayo of breast cancer. Okay, 2020 we have 27 new cases iti breast cancer. So possible na maintain din dahil for 2021 and 2022. Another 27 for 2021 and another 27,000 for 2022. Possible ka dito kasya, Doc? Possible, Sir Robert, no? Kasi second most leading cancer of cause of death ti Filipinos, the breast cancer, no? So DJ dapat kinatkitan tayo. Okay. Another phone-in question, maibagbaga nga stress and unhealthy lifestyle, unhealthy lifestyle may cause cancer. Apay some people nga physically fit in body and food intake but adamit latarumwar nga case da iti cancer ko na natoy, Doc. Amoyo apo, digit tanongwan na kunata yon, ore ana nga healthy ka man, menuhaan, adalatarismo nga matake ka, may stroke. Adapay pasyente, Sir Robert, no? Pero nagpa-general check-up. After, a day after, talaga biglang na-heart attack ko na ta. Digito yan teko nata yon, that 10% of the time, OGK nga ko nata yon. Na OGK, Sir Robert, only God knows. 90% is acquired from the gito'y diet tayo, awanti, disiplina at makmakan. 90% of the time, makikita gapuana nati unhealthy food intake, drinks, bisyo nga ko nata iti bisyo, hanla nga sigarilyo, hanla nga inom, hanla nga digito'y nuket di bisyo iti makan. Sir Robert, nga tamo tayo ket tatangaminin ket no maka ti mabisin nga mingket mata. Madala makita na nga makan, gaputa na imas di pinagkita di mata, rumaman. Kung ramanan na naimasen, di na mapigilan tingiwat nan. Okay. So from that, Doktor, possible maliklikan ti cancer, di panang preventar, panang disiplina ti bagi, Doc? You can prevent it, but not actually, ang 100%. Tiko nata yun, adalahi tayo amin ti cancer, apuhan, yung may kat deta, also din yung man ti pamilya nga awan nag-cancer at dalata. Okay. So, gaputa dati kastoy nga kadakkel ti bilang, digiti apektado iti biyang ti kastoy nga sakit dito cancer. Iti biyang yo, iti biyang ti medisina. Ada kadiri iti aramiden tayo o may uswat nga research tapno di kasta mas dumur aspay or ada dapay nga agbalin nga alalisto ti pan nakaagas dito nga sakit, Doc. Actually, ongoing that continuous research ti medisina amin digitoy Sir Robert, no, kasi ada digitoy cancer foundations nga nga kuno nakatoka ka digitoy nga research, even the Bill Gates and Melinda Gates Foundation get ada donation da digiti cancer research, no. So importante talaga no habang awan agas ti cancer, number one apo, awan agas ti cancer, digiti ibagbagami nga early detection and treatment, disease will delay DJ risk mo of dying in the early age. No nasa papay stage 1, of course nangat nga to 90% of the time your survival rate is 90% in 5 years. Ang kahit kasawin nga hang lumalaleto in 5 years, it only bagana lang 90% of the time your survival rate in 5 years. So habang bumababa, stage 2 bumababa meten 80%, stage 3 mabalin 70%, the stage 4 ka na kahit 50-50 ka meten. So mabalin kasi nagwaras na kwa DJN, Sir Robert. Okay, another phone-in question ko na natoy. Aping adda digiti mauperan, maikat pa jay susunan. Ngem still, ngay supay lat ipatay na DJ nga sakit ko na ti, Doc. Well, it's not, again, it's not 100%, no, mabalin nga may kat di susun. Ngem, mabalin mo it may kat amin nga cells tabagim. Ta ure mesa lang a cell, Sir Robert, kat millions of cells in your body. Hamo 100% uri kata danto wala ta mabati jay nga
less than probably 10%, 5% of the breast tissue. Kaya lang, siyempre, DJ nabati nga 5%, even 1%, even 1.001, numalas-malas mo na lang, ginabati nga porsyento DJ breast tissue, ay ket deta na ket kunatayon nga only God knows and Okay. Okay, Doc, no dapat dito tips nga mabalin nga alalisto nga panang determinar or pan nakaliklik or anyaman nga maaramid tapnon ti kasta alalisto nga ma-detect or maagasan dito nga sakit. Go ahead, Doctor. amoya po in this age of information nga kunatayon at the YouTube, at the Google, no? Ag-research kay meten, ngem importante nga yumang yun, at mabasa yung nga digito o how to prevent diseases, how to prevent breast cancer, uri na klase nga cancer, Sir Robert, importante nga kayo, communicate kayo, kadibigay pagsarita kayo, kadibigay do doktor, yung kapno mas ma-educate, ma-edukarang kayo, hanga dete, dumdumig kay aming information, kadibigay Facebook, YouTube, kasatin nangig yung kada kami, mabaling man migi sarita yun, at danangig yung medyo nagulwang kayo or nagkaroon kayo di question mark, ay kat napimpintas, no? Ingkay lang i-communicate, doktoryo, kapnon mas matulungan da kayo, apo, no? Again, Sir Robert, importante nga, bigo na tayo, kung kanang ibibabaga, blood pressure, body weight, ken blood sugar, deta ti mesa nga mga perditi bagay tayo. Amom, deta, Sir Robert, so nga, agananad tayo po, kapnon napintas si salongat tayo. Okay, maraming salamat, Dr. Alan Taylan, itindan magundaway, nga makainuman da ka man dito nga Aldaw. Maraming salamat po. God bless you, Doktor. DJ apo ni Dr. Alan Taylan, so digit ni imbaga na sapay apo ta makatulong kada kayo, digit marikrik na yung kasjay, nasken unay apo nga konsultaryo ni J Doktor, tapnon di kasta ket maamuan yun, no DJ ket mabalin niya pangrugyan or sinyales, simptomas na po ti breast cancer. Agagiyim kay kabsat. Awan sa punin nyo apo, Lydia De Vega ko na tayo, dakkel, di kita nagbalin na pa premyo, premyo na apo, di pa nang abak na, ititinarayan na, ngayon mitata, agkalkalikagum da apo ti tulong, para keng kwa nagaputa critical, ti sitwasyon ni Lydia De Vega nga agsagsaga ba po iti breast cancer gagayem kay kabsat how much more kada iti pada tayo nga marigrigat ken pada nga lalaki base apo kada iti expert kas laki ni Dr. Alan Taylan saan lang nga babae ti mabalin nga agsagaba iti breast cancer ure da tayo nga lalaki possible or mabalin nga maapektaran iti breast cancer isu nga no ana diti in binsa-binsa ni Dr. Taylan niya mabalin niya aramidin tayo tapno alisto DJ mas alisto nga nasapsapa nga pan naka detect agagiyem kay kabsata siyempre hampe unay nga nakapagwaras nga kuna tayo kuna digiti doktor gagiyem sa alisto pa ila nga maagasan agagiyem kabsat kaysa DJ talaga nga na unayen na kapagwarasen or nabayag king ka DJ nga sakiten nga mabalin nga aliston apo nga tunday iti biyag wenno mang papatay ken ka agagayim kabsat papantayon apo iti kakriticalan nya kas nakin ni Lydia De Vega critical ko na dati sitwasyon ni De Vega seknan apo iti breast cancer. Okay, kasangwanan na mapantayo apo kari sa subali paay nga tupikos with no issues nga di pagsasaritaan damdamag iti programa ti damdamag ni Berto agyaman tayo apo iti CB Farm no Kalawagan Belisario Farm nga masarakan apo iti Bares Besding Ilocos Norte babaeng kada Mr. Dado Belisario kini Ma'am Janet Belisario pagyaman tayo pa ni Ma'am Erlinda Ferminhood nga taga Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte ni Carmela Walker maniwala po iti San Diego California ni Miss B Fiesta iti Honolulu Hawaii ni Mr. Loreto Tamayo ken si Bubukel nga pamilya Tamayo dita Waipahu Hawaii thank you very much ni Mr. Juanito Moller Fariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas Ilocos Norte Prince Jose iti South San Francisco California ni Mr. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose California ni Mr. Onofre Durupan iti Waianae Hawaii Jewel Centillas iti Lahaina Maui Hawaii ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala iti Curimaw Ilocos Norte ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dati nga paragtutudo agra iramanen ti sakita dengue.
Dumngeg tayo kini Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyo hindi lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung sigiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. At dami digiti makakagat nila mo nga mabalin nga dengue kadakwada ng nabigsada ang gurigor, ang damit nga makarik nga timadi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibut ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy-tuloy. Apong kakailan, 40 na minutos nila palabas kalpasan, ti oras tayong alas 12. Gagiyim kay kabsat kas kunakta tayo po, skin cancer ti muna din, breast cancer. Most common cancer apong nga diagnose ka di babae di Estados Unidos. So dito pag hilera Pilipinas, base ni Dr. Alan Taylan, in 2021 or 2020, 27 new cases apo tin-accumulate when totalan dagiti baro nga kaso iti breast cancer. So possible in 2021 gagayem kay kabsat adaman 27,000 or for this year another 27,000 or ngimato tao mit peti report nga bimaba apo ti kaso gagayem kabsat even iti sa baling nga lugar apo so agan annad tayo. Agan annad tayo gagayim keng kabsat no digiti tips may panggi pa po iti nasao nga sakit dapat amutay digitoy or isang gunit nga sigod kadigitay expert wenno digitay doktor gagayim ken kabsat. Okay, pari sa baling topiko nga iti pagsasaritaan iti detoy nga gundaway may tultuloy pa ilay nga po ti panakaiswat ti blended learning nga dito ket wagas ti panakaisuro kadigiti pagadalan kadigitay mapili nga lugar o selected places gayem kamsat dito apo ti nagbalin nga rakurak ni Vice President ken DepEd Secretary Sara Duterte Carpio kalpasan nga ibilin ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mga ramid iti plano seknan iti blended learning mode gagayem kay kamsat nupay kasta kinuna ti Presidente nga ti face-to-face classes pa ilaeng ti rumbeng nga may prioridad ngem ti blended modality
ket maikonsider latta gagayem ken kamsat para para kaditay sumagmano no espesipiko nga pagadalan kadagitay lugar nga addaan iti special circumstances wenno sitwasyon kakabsat ken gagayem iti likudan detoy nga panawagan ti grupo digiti iti likudan ti panawagan ti grupo digiti private schools nga mapalubusan da kuma nga adaptaren da ti blended learning system gapu pala yung tagtultuloy nga pangta ti COVID-19. Desidido met ti DepEd nga mangituloy iti implementasyon ti 100% face-to-face classes iti masungad nga bulan ti Nobyembre. Kinuna ti Sekretaryo ken Vice Presidente nga Sara Duterte nga may tultuloy babaen ti Departamento ti Plano nga pan nakayuswat ti 5 nga aldaw nga in-person classes manipod bulan ti Nobyembre. Wenno mangrugin to bulan ti Nobyembre nga detoy nga talaga ti peteng ti biyang ti DepEd para school year nga 2022-2023 nga manglukat apo into Agosto 22 aging gana iti Hulyo 7, 2023. Gagayem ken kaamsat. Okay, so nukit kitain tayo apo talaga nga maipursigi ti nasaong panakayuswat apo ti blended modality gagayem ken kaamsat. Tapnon ti kasta adadapay nga dumuras ngamin kunada nababaunayen ti kalidad ti edukasyon dito pagilyantay nga Pilipinas kaabsat ken gagayem isu nga peteng ti gobyerno nga mayuswaten apo deti face to face nga panang klase tapnon ti kasta maabrot digiti ubing digiti pukaw da iti sabali nga wagas ti panangisuro gagayem kaabsat deti module gagayem nga naisuat apo kadagitay iti kasagsagan ti pandemya. Adu digitay mapagpabasol nga rason no apay nga nababa ti ano tayo yung K-12 mibagada saan nga imubra gagayem kaabsat ada K-12 tayon ngem kasdi apo nga nababa pala eng ti edukasyon kalidad ti edukasyon dito pagilian tayo nga Pilipinas na model una iti utek digiti ubing kunada isungarod nga umayda dito pagadalan tapno makaadal da mapatadem ti panunot da digiti mangisursuro awang kadi apo ti problema ada digiti magibaga underpaid digiti mangisursuro gagayem ken kamsat isu nga medyo nasadot da apo nga mangisuro nga tana no kasdi aman ti panangipapan ada deti Teachers Salary Increase Act nga naipila dito apo di Senate Bill number 149 babaen ken ni Chairman apo ti Senate Education Committee Chairman gagayem ken kamsat ken adda na yuswat ta pagibasaran nga underpaid nga talaga digiti mangisursuro apo dito pagilyantay nga Pilipinas ngem ti saludsod no kas pagarigan mapaboran daytoy nga gakat ni Senator Sherwin Gatchalian kas chairman apo ti Senate Committee on Education gumaget nga ta digiti mangisursuro ma-meet nga ta digiti kalikagum tayo nga paka-upgradean ti beneg ti edukasyon gagayem ken kamsat amuyo kadi nga adati may nga survey nga na komisyon na ket dakkel ti pamati ti kagudwa tayo nga Pilipino nga underpaid wenno nababaunay iti sweldo digitay mangisursuro kang runaan na kaditi public school ngem no agsaw digiti taga public school mas nagasgasat da kumpara ka digiti taga private school gagayem ken kamsat base apo ti kaudan nga survey nga newswat ti Pulse Asia 50% ka digiti Pinoy wenno Pilipinos ti mamati nga underpaid digiti public school teachers 37% met ti mamati nga digiti mangisursuro ket adda ti makaumanay nga sweldo 3% laeng ti nagkuna nga overpaid da wenno sobra-sobra ti awaten da nga sweldo idinto nga 10% digiti saan nga makapag-decide saan nga makaibaga no maumanay wenno saan ti sweldo digiti mamaestra ken mamaestro ti survey ti komisyon when the survey ket kinumisyon ni Senator Sherwin Gatchalian ken naaramid deti apo di Hunyo 24 naging gati 27 iti 1,200 nga Pinoy adults nga nagsasaludsudan da face to face saan laeng nga po nga may sa lugar intero apagilyan tinaggapuan ti 1,200 nga respondent sigon ken ni Gatchalian
na ibatin dagiti Pinoy teachers no maikumpara ti swelduda kadagitay counterpart da iti Association of Southeast Asian Nations wenno ASEAN na pinagbalin na nga example po nga ti Indonesia Indonesia when adu digiti Pilipino nga napan nangisuro pa ijay gagiyem kapsat ada amamok nga may isang Pilipino from Isabela nga nangisuro Indonesia gagiyem ken kamsat 66,000 pesos ti entry level da digito nga mangisursuro idinto nga 25,439 laeng ti entry level digiti mangisursuro dito'y pagilya na Pilipinas. No maingato ti sweldo digiti mangisursuro según ken ni Gatchalian mabalin nga umatumet ti moral digito'y ket magutigot da o no magutigot da digiti adupay nga agtutubo nga mangala iti kurso para iti panangisuro. Gapoy di detoy kabala wenno gapoy ti detoy ket in latag wenno indasa na idasar ti Senate Bill number 149 wenno deti makungkuna nga Teacher Salary Increase Act no sa dinno nga maingato iti duwa nga grado ti salary grade digiti mangisursuro para kadagiti teacher 1 nga digitoy ket maingato iti sweldo iti 29,000 29,798 ti suswelduanda wenno salary grade 13 umawat nun digitoy no kas pagarigan maaprobaran ti na saong GACAT Senate Bill number 149 iti 25,439 gigiyem ken kamsat so DJ apo ti GACAT ni Senator Sherwin Gatchalian para kadagiti mangisursuro gagiyem amuyo adda digiti observations gagiyem ken kamsat nga digiti mangisursuro ada dito sideline da apo tsaka mo husto dito ang imada dito ko na imbes nga mangisuro dayad adada apo dito dito online selling kasjay kabsat kuno saan kayat dito mangitugot ka dito makan nga ilako dito unig ti eskwela dapat dito kasjay idi sakti agbasbasa ti elementary ada kasjay ada tugot-tugot ni mga kornik ada tugot-tugot na nga dito sabsabali pa nga isut aglako gagiyem nga binikwan na centralize na po at dati na organisar nga kantin ijayen but isudamit laeng iya po ti mangi maneher counterpart na digiti parents no duma but kadwan na teacher ti mangiman manehera po iti biyang digitay digitoy nasaong kantin gagiyem ken kamsat so nukas pagarigan malaksi da po kaditi pananggutigot kadagiti agtutubo wenno agad adal nga mangala iti kurso iti edukasyon wenno panangisuro gagiyem kay kamsat makatulong ka di detoy nga pan nakaingato ti sweldo digiti mangisursuro tapnon ti kasta adad dapay nga pumintas ti sistema wenno kalidad ti edukasyon ditoy pagilian ti nga Pilipinas yan yung tanong kakabsat king gagiyem deta siguro ti maysa kadagiti dakkel nga saludsod nga tes kay ti kunadan adu idi digiti maobserbaran nya while nga adada di bayat nga adada di eskwela siguro pagsakaren da di blackboard digiti estudyante da den ayun na pero dulis bueno sa ngem adda digiti kasjing rimwar gagiyem ken kamsat nga adda apo digiti irap-rapinda nga mabanin nya mangpukaw ka di atensyon da ma-divide di atensyon da para iti pan nakaarami da po di mas efektibo nga wagas ti panangisuro kakabsat ken gagiyem tano siya lang nga may sano na model di ubing nga talaga gagiyem ken kakabsat adamit wagas ket ni mestro ni mestra tapnon ti kasta makasurot ni estudyante wenno ni pupil gagiyem ka di subject da di dapat nga adda ti sikreto ti tunggal maysa nga mangisursuro no kasano nga maka-cope up makasurot ni estudyante kada leksyon gagiyem kay kamsat sa angket di nga dati bastalatan talaga nga na model detoy nengneng detoy koneng detoy uray kasanot pa nang ipalawag mo uray kasanot ti panag-explicar mo di nang tulat na maawatan dati kiti kakasdi apo nga panang describir da kadigitay digitay adalanda but gagiyem kay kabsat nukit kita aramida namin digiti agtuturay ito especially apo ni Senator Sherwin Gatchalian kas chairman ti Senate Committee on Education tapnon ti kasta ma-upgrade may pangato apo ti sistema or kalidad ti edukasyon tayo dito'y pagilian tayo nga Pilipinas gagiyem itilikudan niya adumit digiti agbalbalin apong
nagasat wenno successful nga agturpos apo dito'y pagilyan gagayem nga ure pay may empleo di balas yu tao nangangatulat ta di posisyon da gaputa napintas apo ti nagbalin nga grado da idi adda da iti biyang ti pagadalan ngem dapat sa pasaphan lang nga selected kakabsat king gagayem saan lang nga digiti talagang nalalaing ti maikan iti kasjay nga oportunidad no diket isu kumaamin tapnon ti kasta ket maipakita nga datay nga Pilipino adad dapay nga admiraren or dayawin datayo apo diti sabsabali nga puli ti men pakadayawan tayo ket magustuhan datayo digiti Pinay magustuhan digiti kastoy nga puli nga isudat katulong da dijay but adda apo digiti sabsabali ti amutay kami digiti mapan abroad ket puro OFWs nga digiti mapan abroad ket puro katulong saan adda pa digiti teachers apo nga mapansadya mangisuro da iti nagdudumang asignatura especially English subject gagayem kay kamsa at nga napadasan da apo digiti Pinoy tinapan iti balasyo tao tapno mangisuro so mabalin maikumpara tayo apo diti rimuar iti survey nga ibatin na nababaunay ti sweldo digiti mangisursuro kumpara kadigitay mangisursuro wenno mamaestro kadigitay kabangibang tayo apo nga nasyon ditoy Asia. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kaya't mo ka diti lay dumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, ribbon ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang deta? No kasapulan niyo ti serbisyo da para kadagiti dumdumang nga okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay ti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi kada kayo iti nalaka apresyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin ni beautician sa lalaki man wenno babae. No kalitagon niyo ti may empleo. Makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Patak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. Wenno tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Okay, tuloy. Dapat na batbati 5 minutos kasawanan ti oras yung alauna. Iti dito nga tinga ti aldaw ti Huwebes kakailan 21 apo ti mabilang di bulan ti Hulyo 2022. Digiti napasama ka po kanong nga panagatake digiti Communist Party of the Philippines when the New People's Army ti 20 CPP Communist Party of the Philippines gaging kabsat kontra ka dito surdlado especially apo dito napasama kiti Northern Samar ket paset kunada iti panangikarkarigatan ti nasao nga grupo nga ipakita da ti puwersada babaen iti terorismo ken ti kalikagom da nga mangpilit iti gobyerno tapnon ti kasta agsasangod naman iti negotiating table para iti peace talks gigiyim ken kamsat no malagipyo just after apo dito inaugural speech when pa naka-inaugurar ti baro nga presidente Ferdinand Marcos Jr. Aday din dati rakura kapo ni CPP founding chairman Jose Maria Sison nga nangibaga nga silulukat da para iti anyaman na po nga sarita anti-kapya agagiyem ken kamsat no ni tinapalabas nga administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte serrana apo ti negosasyon iti biyang ti rebelde nga grupo gapo ka diti naarami da po nga kunana nya panang salungasing da apo iti biyang ti
napagtutulagan sakbay nga marugyan ti negosasyon na gapu iti kaadda digiti panagatake digitoy nga rebelde nga grupo iti babaen ti Communist Party of the Philippines. Dito iti nagbali na komento ti gobyerno kalpasan ti panakapapatay ti maysa ka soldado manibud ti 28th Infantry Battalion na idinto nga adda digiti 5 nga nasugatan kalpasan na po nga pabitaken digiti New People's Army ti anti-personnel mine iti nasulinek nga barangay ijay usang sa Katubig, Northern Samar, idi aldaw ti Martes. Naaramid tinasaw nga panagatake, duwang alawas, kalpasan, ti panagbetak manen na napasama kidi Hulyo 5, nga nakasugsugatan ti 7 a soldado, ijay magsaysay sa Mapanas, Northern Samar, Metlaing. Ti likudan deto, nga panagatake, deto ti nagbalin nga balikas ni Aguilar, determinado ti gobyerno, nga mangipursigi iti linak kental na iti nasaong lugar wenno intero a pagilian ng Pilipinas babaen mitlaing iti tulong ti Filipino community. Inayon na nga ti panagatake digitoy nga rebelde nga grupo wenno ti New People's Army ket kalikagum dalay nga pakita ti persada tapnon ti kasta agbalin nga nalawag ken kastameten mamimpinsan iti panang paawan wenno panakapaawan ti international humanitarian law gagayem ken kaamsat inpasigurado pa ni Aguilar nga agtultuloy met wenno tultuloy met ti militar ti panangiget na iti operasyon kontra kadito nga rebelde a komunista no pay kasta kinuna ni Aguilar nga ti localized peace engagement ti maipurpursigi babaen ti gobyerno ta daytoy ket mas epektibo nga maaramid tapnon ti kasta adda diti stakeholder nga mangkita iti solusyon digiti problema ken mangtratar kadagitoy nga solusyon tapno masungbatan ti ramot ti insurhensya. Ti CPP-NPA ket nakalista kas maysa nga terorista nga organisasyon babaen ti Estados Unidos, European Union, United Kingdom, Australia, Canada, New Zealand ken ti pagilian a Pilipinas. No gusto deti nga sarsaritayan na po ti biyang ti gobyerno gagayem ken kaamsat nga deti aramiden digiti nasao nga rebelde nga panagatake ket set ti panagipakita da iti biyang ti gobyerno nga napuwersada pay laeng ken kalikagum da nga gutiguten wenno guyuden piliten tibiyang ti gobyerno tapno agsublida apo ti negotiating table ket marugyan dagitay ti saritaan ti kapya agagayem ken kaamsat no kinkitain tayo apo hanga na ing kalintigan kasaron digiti agbalbali na biktima may isang tinatay addan digiti nasugsugatan ket no dito ti wagas ti rebelde nga grupo tapno gitugitan na digiti taga-gobyerno especially ken presidente Ferdinand Marcos Jr. medyo amangan ta maulit apo ti kas ti panangiserra nga namimpinsan ni dati nga presidente Rodrigo Duterte iti tsansa nga makapagsasango dagitay pan nakabagi ti gobyerno ken ti pan nakabagi ti rebelde nga grupo wenno ti CPP NDF gagayem ken kaabsat amo yun ni Duterte dikit na kapungto tapo kaditi pan nakatambang diti soldado mapapatay da nga awang kalaban-laban na kasi timet sitwasyon ni ano sistema ni rebelde nga grupo nga lumabang ket parang patalikod parang ambusen da ka agpasabog da awan diti sangon-sango nga duelo wenno panakilaban gigim kamsat so possible nga mas pundi apo diti adda ti bennek ti gobyerno no kastoy no pudno nga dati ti talaga nga gagem ti CPP-NPA kariti kalabes nga panagatake DJ panangipakita da iti gobyerno ang adda puwersada kadagitoy nga lugar nga dagitoy apo ket wenno daytoy nga panangipakita da iti puwersada ket gutiguten piliten guyuden da digiti pan nakabagi at ti peace negotiating panel ti gobyerno tapno makisango kadakwada parang hindi tama gagayem ngem deto apo ket aggapoy ti biyang ti militar kang ronan na ken ni Colonel Medel Aguilar gagayem kay kabsat nga dijay kalikagum da nga ipakita ti persada tapno ti kasta mapilit di siguro ti pinakaakma nga balikas mapilit ti gobyerno nga mangbukel iti peace panel nga makisango kadigitoy nga rebelde nga komunista wenno ti CPP NPA NDF gagayem ken kamsat may isa para kanyak saan nga umiso nga wagas ipakita ket di ko madigitoy nga rebelde ti kinapudnuda para iti biyang ti kapya
masolusyonan deti panagrebilde da tapno di kasta adada nga magutigot ti gobyerno nga sumango kadakwada iti negotiating table, di ba? Okay, awanin na po tinabati pa yung oras nyo dito yung tingat aldao para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dito yan tipagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, kinaduak ni Maki Paulino Agustin, iti technical control. Ibatimin, tinatalina ay nga aldao, ti Huwebes te amin, asa nga pada. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno mamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailan, adto'y ti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalbing ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitay ko madanong mga ipainom tayon ket hang agapo kadagitay stagnant waters tadi pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom deta taraken at taktimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanag nasalsud mo dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga asideg di balbalay yung mga ramit kay te temporaryo nga paglinungan da. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Baliw nga kumablaw kami, tinagasat nga malem, ti Huwebes te amin sa pada papagayam. 21 ti mabilang, iti bulan, ti Hulyo 2022. Danon mi kada kayo, ti sabali man na parang, ti programa tayo, tinapalapas. Dahil ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kaduak ni Maki Paulino, iti technical control. Tapno agdadanggay tayo, ti lasod ti may nga oras, para iti may katlon nga paset, ti surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan ti biyag, ni pagayam tayo Leda. Kasangwanan yan tayo ituloy nga ibasa deti surat ni pagayam tayo Leda. Pagyamanan tayo, di ginayat nga tumultulong kada tayo, tapno di kasta may danon ti programa tinapalabas, ken ti damdamag ni Berto. Agyaman tayo di CB Farm, Bueno Kalawagan, Belisario Farm, Manipud Barisbes Dingra Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, kay ni Ma'am Janet Belisario.
Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you kay ni Ma'am Elis Tamayo, manipod po iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, manipod San Diego, California. Ni Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Kastapay kay ni Mr. Loreto Tamayo, kay si Bubukel nga Tamayo family, iti Waipahu, Hawaii. Agyaman tayo kay ni Mr. Juanito Muller Fariulen Jr., iti barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Friends Jose, iti South San Francisco, California. Ni Mr. Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupan, thank you very much, manipula po iti Waianae, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Jewel Centillas, manipod iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Kilala, iti Curimaw, Ilocos Norte. Kay ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
iti tuloy ngem kasangwanan niya rugyan tayo nga iti maudin nga paset ti surat ni pagayam tayo nga Leda. Kablawan tayo di dumdum nga agbuybuya kada tayo ni Dorothy de la Cruz ni Fredes Quesada dita sa California ni Ma'am Elis Tamayo ti Bacarahan ni Angelo Marco sa di Agadjer family di Canada ni Jocelyn De Luna ijay Metro Manila. Thank you very much iti panagbibuyayo di programa tayo tinapalabas. At yung aruden ti maudin when may katlon nga paset. Deti surat nga na kay padaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Leda. Natumpal nga ro ti kalikagom ni Ricky. Manong Robert nga paurnos na ti pagtengan mi. Naaramid ti 3 a kwarto. Iti balay. Dakkel basit ti nagbali na gastos ni Ricky. Sipod panagden nami nga kasagasawa kini Ricky pagayam ko. Limukay ti panagbiag. Dagiti lakok nga bagyo vegetable iti mismo nga pwesto mi. Saan kon nga ang angkaten pay. Ibagbagsak latan ni Ricky ngem kunana nga saan ko abayadan ken kuana gaputa paset detuyen ti negosyo ken kastameten mabalin nga panakaisagana ti panangipas ngay ko idagbalinto nga anak mi. When Manong Robert awan ti sapulek ken ni Ricky no panangipateg kastameten suportana iti biyang wenno biyag panagbiag mi. Mangted ka kanayon iti kwarta tunggalagawid. Sa balipay digiti angkaten na nga groceries ngay kargana iti pwestumi iti tiyandaan. Banag nga nakaragsakak metunay. Ngem kasla sa anak kumpleto ti ragsak ko pagayam ko gaputa. Awan man lang nga pulos ti panangyawis na kanyak. Nga mapan kami iti lugar daw hindi siyudad ti Bagyo tapno mamamok met digiti naganak ken kuana. Kasla ag boyfriend kami laeng. Tila paggidyatan na no kasta nga umay agi-supply kadagiti bagyo vegetable dito lugar mi. Agna edi ti balay. Pasaray talo aging gana iti 4 nga aldaw. Agsublinto manen. Mamindwa aging gana iti mamitlo iti kada bulan nga umay iti lugar tayo. Manong Robert. Edi may isa nga aldaw, agtalo abulan edin ti sikog ko. Manong Robert. Kinasaritanak ni Nanang. Leda anak ko. Madlawin ti buksit mo iso nga nasisya at sano. Sikan ti agyan ti balay, ta sikan ti umay mamalon, ta siyak ti mangituloy ti negosyo. Siyak metlaeng ti agbantay. Tapnon ti kastakit saan ka ang babannog unay. Narigaten ken kababay ni ti asawam no. Makikita na nga, sikapay laing ti mangiman maneheri ti tiyandaan, no ti pwesto tayo ti tiyandaan. Nasisiat nga, sikat agyan ti balay, ta sikan ti mamalon, agsinukat ta iti trabaho, kapoy ti sitwasyon mo. Singasing ni Nanang, kabalinak met tayo laing Nanang, ken saan met nga, nadagsinunay ti trabaho iti tiyandaan. Wenangim napudot sa diyag, lalo no ti aldaw. Ken kababay ni ti asawam. Aglalalo, dakkel ti agbalbali na tulong na kada tayo. Kadata, aglalo iti pan naka karga ti store. Bueno ti grocery store ta. Ken kita mat ati renovation ti balay nga naggastuan na. Iso nga, ipaay ko met ati panang tulong ko ken katap nun sangka nga marigata. When gayam, anya ti plano yo. Saan kayo kadipay nga agkasar? Mabainak metanak ko nga siyak ti mangiririing iti live-in partner mo nga. Kalikagom ko nga agkasar kayo. Kinuna ni Nanang,
Napasen na ayak Manong Robert gabuta. Day tamit ti ililiwek. Nupay saan niya nagkasahar ti kabsat ko nga ni Mabel ken ni Austin. Dahito kita dati makagapu gabuta ubing dapay. Ken no ti sitwasyon ti kabsat ko iti agdama. Adayo ti sitwasyon ko. Agbibiyag kakasladon niya ni Mabel iti balay nga naka, bueno balay tinakaikamangan na. Nagtuloy nga nagbasa ni Austin. Ngem sandangin palubos nga nagtuloy ni Mabel, kaputa makauray ka no, ti panagadal no kas pagarigan. Dayta ti madamdamag mi, no, mapan kami ti balay na. Ngem no ti biyang ti panagyan na iti pagtaingan. Apapala ko na iti kabsat ko, Manong Robert. Wen, adda tinalada nga yaya ti anak na. Adda digiti katulong daken sa nagtrabaho ni Mabel. Tay kunakon niya kasladon niya. Isu nga apalak una iti kabsat ko. Saan ko nga nasungbatan ni nanang iti diretso ngem. Kinunakken ko nga iriing kun tumanen. Iriing kun tumanen ken ni Ricky ti panagkalay sami. Gaputa isumet til iliwek unay. Kas may nga babae Manong Robert. Kalikagom ti asinuman, ti may banag, wenno makikalaysa, iti lalaki ngay na pakitipunan, wenno agbalin nga katakoy na, iti tungpalbiag. Dadating ni Ricky enyarwang anak manen tinasao nga saludsud keng kuana. Ricky, idi ka awawin mo kit nalagip ni nanang no anya ti plano ta. Anya nga plano ti kayat mo sawen. Saludsud na kanyak ti panagkalaysa ta madlawen ti buksit ko ngem kaslawan pa ti ganay-gay mo wen no gigir mo nga mangikasar kanyak. Anya ka di nga talaga ti planom aya. Kinunak Manong Robert. Amom, Leda, ti kalaysa kit napirmaan lang nga papel deta. Awan ti bileg na tapno talaga nga pagsinggaluten na ti lalaki ken babae. No talaga nga agsina kayo lata. No mapukaw ti ayak. Awamet siguro ti sa pulem iti panangipakitak nga si kakit na pateg kanya. Binusbus ko ti dakila kantidad dito balayo. Ti panakay pataray ti negosyo nga pagbibiyagan nyo. Anya pa lang ti sa pulem. Kalaysa, kasar nga makon ko na. Saan samit nga amin nga nagkalaysa kit agbayag di pa nagtipon. Adumet di kiti nagkalaysa nga nagsina. Malagip mo dagabi konsepsyon ka ni Sharon Cuneta. Wedding of the year. Edi sunat yung kalaysa jay Manila Cathedral. Ngayon niya tinagbanagan na. Imasawa ni Gabi Concepcion ti Sabali, nagasawa met ni Sharon Cuneta ti Sabali. Adapay may isang anak da. Isu nga, para kanyak, saan niya ti kasar ti mangipakita iti kinapudno ti may isang lalaki, ti may isa babae. Kastamet ti babae. Saan niya ni kasar ti mangipaneknek nga ti babae ket ay ayaten na unay ti lalaki. Isu nga, saan man pelay nga deta? Ti pampanunutem Leda. Ti kayat kukit agbalin nga adda siguro ti wenno adda pa kasiguruan ti panagbiag tayo. Aglalo ti pas ngay muntong anak ta. Sangkit di nga ti kasar. Gastos laeng deta. Kabsat ko, idita, mapangkubalunan ni nanang iti tiyandaan. Diyakim pagarup nga nangig nagayam ti saritaan mi kini Ricky. Saan mo to niya iririing ti kalaysa kini Ricky, anak ko? No kas jemet lang ti sungbat na. Apay nanang, nangigyo ka diti. Nagsaritaan mi kini Ricky di rabi. When,
Nakalukat tiri daw ti kwartuyo kaya nadaki ti salas. Ingkapsot ko pa nga ti television tapno mangeg ko ti saritaan nyo. So saan mo ito nga iririing? Sa bagay hustumit ket di ti asawa. Kasla kanyak, empatig ko ti unay-unay ti amam. Ore ti ama ni Mabel. Angem, pinanawan dakmet lata. Laeng saan kami nga nagkalaysa. Taore kid daw di kastamit ti nagbalin nga. Nagbalin niya sungbat da. Nga saan kano nga ti kalaysa ti pagrukudan. Iti kinapudno ti panangayat ti lalaki ti babae. Kastamit ti babae. Saan nga ti kalaysa ti pangrukudan nga napateg ti lalaki. Iti may nga babae. No talaga nga live-in ti kayat nadi, aglibin kayo ta, awametin ti maramidam. Adda nagpitpiti kiti saklulom nga, putot ni Ricky Kenka. So nga, awan di maramidan ta. Tilangin siguro maramidan ta, kaya sumursurot keng kuana, gaputa, naturay ti asawam. Nukit kita ek ti panagsungsungbat nakit, saan nga basta-basta. Siguro gaputa adda ti kwartana, kenaddan ti binusbus na nga kwarta para kadata. Agbabawi ak no apay ngay manamungak nga. Pinarenovate na ti balayken. Nagited ka iti mailako iti deti grocery store. Pagbabawi ak unay. Ngem sapay la kumaanak ko ta. Saan kanto nga maitulad kanyak? Balikas ni nana nga medyo naliday iti day di agundaway Manong Robert. Tikas di a sitwasyon me kini Ricky. Wen pagayam ko. Live-in partner ko no aday sunay di probinsya tayo. Ngem no agawid, awan manen. No may tumanen, kas di manen. Dahito iti may sa idi nga pangay ay ayak unay iti biyag ko. Ngem nagkarkararagak ta sapay lakuma, ta sa anak nga may tulad kininanang. Dua nga lalaki digiti inayat na nga magpadpada nga pinanawan da. Tinagbali na amak, ken tinagbali niya ama. Tikabsat ko nga ni Mabel. Wen pagayam ko. Dayta na unay tinkarkararag ko iti Dios. Nasapay la kumata saan na maaramid ti kas tinaaramid kaninanang kanya. Ta saan nakto ko mga panawan ni Ricky. Ken malawlawagan to kumati panunot na tapno ti kasta ibanagnak idisang manan ti altar when may kalaysanak. Adaddan Manong Robert nga nagbalinak nga kasda umapal unay ti kabsat ko nga ni Mabel. Idi ti ipadamag ni Mabel ti umay na iti balay. Nga balbaliwan mi kanu ti agsasarita. Gapota napanunuten di tinaganak ken ni Austin. Ti panagkalaysada pagayam ko. Natulag nga ro ti kalaysa da Austin ken ni Mabel. No pay agtawen ni ditidwa ti anak da. Wen may nagkasarda iti hibiyang ti huwes. Ngamin ketadda pagayam ti ama alalaki na Austin nga huwes nga isuti nagkasaranda. Di nakabsat nga nupay huwes ti nagkasaranda nagarbo ti padaya. Naaramid deto iti maysa nga hotel. Adu digiti agkakangato a tao nga dimaraay. Idikit kita ti kabsat ko bayat nga addada iti lamisaan digiti nubyo ken nubya. Adda kami met ken ni nanang iti abay da idinto nga digiti agasawa nga naganak ken ni Austin. Kaya addada met iti sabali nga lamisaan. Nakadundun niya tila nga ni Mabel. Naarwatan iti husto pagayam ko. Nagayayam iti panunot ko. Apay nga tanga ti kabsat ko nga idikit nakatangtangsit ket nagasgasat sang iti siyak. Nagasgasat nga iti siyak ko nakta. Narami din ti kalikagom na kas may sa babae.
Nagkasardan kini Austin nupay. Imun una nga naganak. Natangsit ni Mabel. Saan niya may sursuro? E dinto nga siyakit nagbalina ka natulnog nga anak. Nagsakripisyo ak tapno maikkan ti gundaway ti kabsat kong agbasa nupay. Nirakrak natin sa mga sakripisyo. Apay nga ta. Saludsud ko iti bagik. Agingga nga kasla nadlaw nak ni nanang ket kasto iti balikas na. Oh, apay nga kas na maikulkuleng ka. Apay nga napigkatunay ti panang matmatmat mo iti kabsat mo. When no, apalam ka din ni Mabel anak ko gaputa. Ingkalaysan ni Austin. Balikas ni nanang. Kabsat ko kasla tumrem di kitilwa kiti day di agundaway ngem pinilit ko aliniklikan ti panagtinagda. Imise maklaeng ket kinunak. When nanang. Apala ko na ti kabsat ko. Ti kabsat ko nga kasla dita maisuro. Ti kabsat ko nga imbilang taan natangsit. Agbalinsa nga nagasgasat nga miti siyak. Saludsud ko met no apay. Saan ka di nga siyak ti nagbalin nga nasingpet? Saan ka di nga siyak nanang ti anak mo nga nagbalin na natulnog? Saludsud ko iti inak, pagayam ko. Malpas ti selebrasyon, Manong Robert, nagpakada kaming kaninanang, kani Mabel. Agawit kami, ket amumet nga awan tao iti balay. Pero mabiin ken maysa, agdadagsin ni manang mo. Kinuna ni nanang kani Mabel. O sige, agpakada kayo metlaing ngarot kada papakin ni mama, ken kastamit ken ni Austin. Ken di apu ko yo, daka nasken nga agkanyo sakbay nga pumanaw kayo ket isidir na nukwa kanya nga awan kis na ken ni lola ken ni tita so nga agkanyo kuna ni Mabel nga nakaragragsak saan manen nga may kat ti ilem ken apal ko iti kabsat ko Manong Robert simungbat ni nanang ket ayan na nga minen ay ati ubing ta agpakada kaming ken kuana ket no sidiren na kamanen ako nam. Imasidig ti anak ni Mabel ket dita nga inubban ni nanang. Kalpasan na, inagkan na. Inya sidigmet ni nanang kanyak ken binilin na nga saan kang agpapaubakin ni titam ket. At the baby iti buksit na. Amangan ta sa bali ti kwenti baby no ubayan na ka. Agkis kayo latan. Kinuna ni nanang. Inagkak nga rut ti kaagak, kaanakak. Pagayam ko, kalpasan na nagpakada kami ken ni Austin, ken di kiti naganak ken kuana. Idadda kami iti balay, Manong Robert. Bayat nga, nakaedda kiti kwartumi. Iti kwartumi ken ni Ricky. Saan niya maikat ti apal, wenno ilem ko ken ni Mabel. Tuloy ito yung ibasa dito surat ni Leda Papagaya magpagyamanan tayo di CB Farm ino Kalawagan Belisario Farm iti Baresbes Dingrasa babaen kada Mr. Dado Belisario kani Ma'am Janet Belisario ni Ma'am Erlinda Ferminhood manipod tinaglikwan pasukin ni Ilocos Norte Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara Ilocos Norte kastapay kani Carmela Walker manipod San Diego California ni Miss B Fiesta di Honolulu Hawaii na Mr. Loreto Tamayo kiti si Bubukel nga Tamayo family di Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Juanito Muller Pariulen Jr. Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Prince Jose di South San Francisco, California. Mr. Wayne Winnie Rumbawa di San Jose, California. Ni Mr. Onopre Durupan di Waianae, Hawaii. Thank you very much. Ni Mr. Jewel Centillas di Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Curimaw Mayor Honorable Edward Buyet Kilala, Curimaw, Ilocos Norte.
ken ni Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kaya't mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputi jaya da digit sumagana ti serbisyo kasti haircut, manicure, pedicure, hair color, ribbon ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang deta? No kasapulan niyo ti serbisyo da para kadagiti dumduma nga okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay ti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi kada kayo iti nalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, Masarakan iti Patak Road, Paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapul ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagon niyo ti may empleo. Makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti Paset ti Patak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. Wenno tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Sa kapanagbuybuya da Maria Luisa Eusebio iti South Central Elementary School iti Sulsuna, Ilocos Norte ni CJ Ancheta kastamiten ken ni Rickmar de la Cruz. Kabsat ko kaslada pa ng babalaw ko di tibagik. Gaputa, saan ko man laing unay nga inamam mo ni Ricky sakbay nga inaklong ko. Aglalo ti panang ipabusoy ko keng kwana iti kinababaik. Ti panang itulok ko iti panagkanaig ni. Naulit-ulit. Ti amok nga minidikit. Ayayatin nak unay-unay. Nga isumet ti mariknak. Napategak met ken kwana. Laeng kasla saan niya na kumpleto ti ragsak ko. Nupay, kadindin na ako ni Suna. Gapo di saan niya pa nagkalaysa. Naglabas pa'y digiti aldaw pagayam ko. Agpito abulan idin ti sikog ko. Idi. Na minsan niya panagawid ni Ricky iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Kastoy ti nagbalin nga balikas na kanyak.
Leda, iti sumaruno nga bulan siguro ket saan nga siya deliver kadi iti Baguio Vegetables. Ngamin na dati nasken nga tendara ki Jay Manila. Agkasarti kasinsin ko ket may saak kadi iti abay. So nga mapanak ken adan sa digiti kayat na nga tratawen men no pagsaritaan mi may panggip ti negosyo. Agisirik kami pa iti Manila when di ayanday Jay Manila kaditi Baguio Vegetables. So nga umay to siguro ti maibaon mangipan kaditi ilakoyo iti pwesto time patuldok metten. Kenure digiti sabsabali nga pwesto nga masuplayan di Baguio Vegetables ket mapanto. Kasano ti kabayag mo iti Manila? Jack maibaga siguro ket makalawas aging ganat sa nga pulong aldaw. Apay nga nagbayag kan. Anila unay at ipagsaritaan nyo may panggip ti negosyo. Siyempre, sursuren mi digiti agbalin nga customer. Isuna ti agawat ka digiti Baguio Vegetables o rehana ka mapani di Manila. Ket isuna ti agi-distribute. Isuna met ti agkolekta. Makaamon no kasano iti parang presyo na basta yawat ko kengkuana iti presyo nga pakarwarak ken nadaganan siya. Bali middleman isuna. Then isuna ti mangipatulod iti kwarta nga bayad iti angkatek nga nateng iti Baguio. Apay nga rod nga nagbayagen. Imbagak met kengkan sursuren mi nga rod digiti agbalin na customer wenno agangkat iti Baguio Vegetable. Ken maisurok no kasano ti pamayan ngamin ada ti dating agsupsuplay kada kuana. So nga plano mi nga mas nabababa ti presyo nga makarwarak ken adamit ti ganansya ti kasinsin ko. So nga sunto pa lang sa baling to pa lang to may ag-deliver. Saan nakadi nga itugot? Kinunak Leda panunutim nga agdadagsen ka. Saan nga aeroplano ti pagluganan ta? Bus. Isu nga. Amangan ta makapadakis ken ka. Ken may sa dumting to ti gundaway nga. Mamamom di kabagyak. Kang runaan di kiti naganak kanya. Ngem no ita masapul nga isaganak ti masakbayan ti tumaong nga anak ta. Jak kayat nga maringan na tinarigat abiyag. Saan ko nga kayat nga maitulad kanyak nga nariingak ti nakarigrigat abiyag. Nariingak iti agkali ti patatas. Ken sabsabali pa nga dadagsen na trabaho iti paggardenan. Isu nga, jak kayat maaramid to iti anak ta deta. Kayat ko nga mariingan na ti medyo nanam ayabiyag. So nga, ipaspasnek ko ti mangpadakkel iti deti na irugi ka negosyo. Saan mo pala nga aspiraran ti kasar kada agpasyar wenno makamam mo kada iti kabagyak. Nasken niya may isaganak nga umuna. Wenno masiguradok nga nasayaat ti masakbayan wenno mariingan ti anak ta. Sakbay nga planwen ta digita asabali a manag. Amin nga aramidek ka digiti agundaway Leda. Ket pare ti masakbayan. Tipas ngay mo nga anak ta. Balikas na Manong Robert. Awan nga ro tinaramidak no di tinagtungpal. Ngem naganay na kiti panunot ko. Masapul nga takwatek ti hususto a kinatao ti lalaki a nakaputot kanyak nga ni Ricky. Wen Manong Robert, kalikagom ko nga mamam mo analay isuna no pay naladawin ti amin gaputa. Addan entukit na nga bini edi saklulok. No may ti kunana nga agsuplay to itinateng. When mangisunog keng kuana, kasaritak to. Agdamagak keng kuana. No. Siya sino nga talaga ni Ricky.
Kinun ko na kinibagik. Ngem no daduma kasla damit panagamak ko. Ngem saan to nga tanga gibagat ipagdamaga. Amangan no makagura ni Ricky. Diyos ko madandanaga anak. Siya sino nga talaga ni Ricky. Apay nga ado digiti. Araramiden na kasla burbur tsa kanyak. Apay nga saan niya kumpleto ti ragsak ko iti panakidennakin ko ana. Wenno gabo ka di deto iti apal ko iti kabsat ko. Kinon kunak iti bagik Manong Robert. Iti may isa nga bigat nga panagrubwat ni Nana nga mapaniti tiyandaan ay wenleda. Umay kanto iti tiyandaan into no malem. Sakbay nga wenno. Umay kanto sa jacket agarwat kanto no may nakbalunan. Ape ayan na nga agarwatak. Anya ko matiharwat ko kit makita yumit nga masikugak. Kit syempre ati arwatin para iti masikog. Ape nga min. Agin imbitar da Mabel ken ni Austin nga ag-dinner tayo into no rabii. Ag-dinner tayo kano iti may isa nga sikat ken dakkel nga restaurant. Apay. Da ka di affair when no anyaman na maselebraran nang. Idi may ni Mabel ken ni Austin kadwa dati anak da. In bagada nga mapanda kano nagna edi Manila. Alan kano ti uliteg ni Austin nga agtrabaho kaputan nakaturpos meten. Ket ni Mabel sumurot dedi anak da. Irapin na kano ti agadal sa jay. Agtrabaho ni Austin agadal met ni Mabel. Kinitugod da kano ti maysa ka digiti katulong da iti pagtaingan da. Kasta nang nagasat nga talaga ti kabsat ko. Nakagasgasat ni Mabel nanang. Kinunak. San ka nga agladingit? Nagasat kamit ta. Napasnikmet ti trabaho ti lipin mo. Kenkas ko na. Araramiden na ti amin tapno. Agnamay ti biyagyo. Ket may saganaan na iti nanamay pa nagbiag. Ti tumaon to nga anak yun. So saan ka nga agladingit ken? Saan ka nga agapan iti kabsat mo? Dakis ti agap-apal anak ko. Dakis met ti agladladingit nga masiko. Agkarkararag kakit di. Agkarkararag kakit di nga. Malawlawagan tumit laing ti panunot ni Ricky. Ket aramiden na di ti kalikagom nyo. Kalikagom mo. Kang runaan na ti panangikalay sana ken ka. Kabigatan na ison ti panagrubwat da Mabel ti anak na ken ni Austin nga mapan ti Manila. Panangitugot da iti katulong da. Nilaingin nanang tinapan ng parbot kadakwada iti terminal. Gaputa. Sangko ang kaya ti rumar. Liklikli ka makita ti kabsat ko. Amangan ta agapalak manen. Jakam mo karidi agundaway Manong Robert no apay nga simken latan ti aapalak iti kabsat ko. Wen kabsat. Simken latan ti panangapal ko ken kuana gapu iti nagbalinagasat na ken ni Austin. Kenadadda nga simken kanyak ti pannakalagip ko iti napanabas. Tinatangsi ta kabsat ko ani Mabel nga kabalin na napaidi nga sungpasumbatan ti inak. Agbibiyage na naragsak gaputa. Gaputa nagbali na napudno keng kuana ni Austin. Kang runaan na ti suporta keng kuana digiti naganak ken ni Austin pagayang ko. Sa anak pa nga nakaturog iti sumangpet
ni Nanang. Napangkungar din lukat tiri daw. Napanda ka din. Wen napandan. Ken saan da nga naglugan iti pampasahero. Pinaitulnog dati mamakin pa ni Austin iti Manila usar ti may sa aban. Adu di kiti gargaret da. Makaibuyog nga rin ti anak data. Makalwa nga imarakop kanyak kini nagkanakken. Babay lola ko ni Nana. Uremit da balayan. Naladingit da nga ng palubos iti ubing nga mawanti mabalin. Takunada nas keng kano nga makasursuro ni Austin nga mangibaklay ti responsibilidad kas may sangama. Kinuna ni Nanang. Nagsin na ayak ket dita nga nadlaw manin ni Nanang. Dayta ka manen. Amuklatan niya iso nga di mo kinayat timay ng palubos iti kabsat mo gaputa. Maapasang ka king kuana. Ngemkas ko na kanak ko agkarkararag ka. Agkarkararag ka barbaring no. Matungpal tumit laeng digiti kalikagom mo. Barbaring no. Itungpal na kan tumit laeng ni Ricky. Balikas ni Nanang ko, Manong Robert. Inibadanon ti aldaw nga panakaisuno ni Ricky nga agi supply kari di Baguio vegetable. Rinanak ti lalaki nga inbaon na nga agi supply ti nasaong anat nateng. Dito'y kabsat nga nagdamdamag akken ko ana. Kasano ti panagamamuyo ken ni Ricky? Nasingit kayo kadi? Kinunak. Uwin ma'am, nasingit kami. Kabagyam ka di? Kabagyak ngem, medyo adayon nga kabagyan kami. Dati ka din nga, isunsunom isuna nga gi-deliver ka iti Baguio vegetables. Saan ma'am? Sa bali ti pag-ipanak. Ngem gaputa saan na kano amasango ta, mapanijay Manila. Nakisarita kanyak nga siyak pay laing ti umay dito yagipan ken agkolekta. Kastagayan. Anya ti paggaamom ken ni Ricky? Basta agamaamo kami ma'am. Kaslad da pingpingdan ti lalaki nga isungbat kanyak, Manong Robert. Nga adadda nga nagatapak. Pangaasim magpudno ka kuma. Siya sino nga talaga ni Ricky? Apay nga, awan man laeng ti panangyayab na kanyak, wano panangawis na kanyak nga umay ti. Di syudad ti Baguio, wano ti lugar nyo, tapno mamamok di tinaganakin ko ana. Kinunak. Ma'am, ladingitek ngem, awan nga talaga ti maisungbat ko keng ka. Awan ti maisungbat ko kadigiti sa lutsud mo. Sige ma'am. Mapanakpay ka rin sa bali apwesto tagkolektaak. Kinunanak at pimanawen, Manong Robert. Gaputa saan nakanapnek kariti sa lutsud, wenusungbat na kariti sa lutsud ko. Ini ba nagsublina di sumaruno alawas, Manong Robert? Kinasaritak manen. Dito'y nga inputong kon, tinasao nga lalaki. Pakita kon nga desidido aka mga amo. Iti lalaki nga amati, adday di saklulo. Nakaluaak, pangaasim, agpudno ka kuma. Siya sino at talaga ni Ricky. Maburbur siya anak ken ko ana. Saan niya napintas ti nagbali na kasasaad ti biyag ni gaputa? Namindwa daras nga pinanawan ti lalaki ti inak. Iso agduma kami ti amay ti kabsat ko. Nuwen ken mabalin ket tiyak kaya ta maitulad ak ken ni Nanang. Pangaasim, amok nga adda ti ilimlimed mo. Sungbatan na kumay ti apagiso.
Nagsinna ay ti lalaki ti sangok. Ket kastoy digiti si maruno abalikas na. Saan ko mga kayat ti? Agsarita ni masyanak ken kaleda. Masyanak ko na yan iti langam. Ni Ricky ket awanen dito pagilyan dayo Pilipinas. Isu nga saan nan nga ituloy dito nga negosyo. Gaputa. Napanin di Balasyo tao. Napanin di Estados Unidos. Inalan ti fiancina. When? Ade mo noon nga kaayan-ayat na nga taga Baguio. Nga madadya Estados Unidos may isang nurse. Pangaasim, saan mo kung mga ibaga nga impugnukin ka? Bukas magarigan, adan to pa'y komunikasyon niyo. Binilin nak ni Ricky nga, ituloy ko dito nga negosyo. Nangibati di puunan. Ken kunana nga amin nga ilako yo, ket ited ko, nga saan na mabayanan. Kasuportana iti anak yo. Daytan tinaudi nga naawata kabalikas ti lalaki, Manong Robert. Gaputa naganuguga kon. Gaputa nagsangit akon. Ti manangal lilawan ni Ricky. Nagpapasam naklagayam nga inanakan. Dayta tinagbalin na komento iti naamwak. Wenno komento kiti naamwak, Manong Robert. Wenno nagawid ak pagayam ko nga jak ammuno kasano ti panangibagak ken ni nanang. Ngem di ba kita nak nga nakatugawi ti salas. Masidig kanya. Apay. Apay nga kasla nakaladladingit ka ken. Kasla tumtumrem digiti luway ti mata. Saludsud ti inak. Nanang. Napasama ken ti pagamam ka. Napasama ken ti jak ko makayat na maulit a pasamak. Anya ti kayat mo sa wen? Kinunana nga magarubusen digiti luwak. Saan kang agsangit? Daki si di sitwasyon mo ti agsangit. Kabulan ng paymet nga ruden. Kinunana. Nanang. Nagkamaliak. Saan lagayam nga siyak ti babae ti biyang ni Ricky? Ada sa bali nga babae ti biyang na. Wenno imon unang imiti siyak. Nga madidi Balasyo tao. Saanin nga agsubli ni Ricky? Napanin ni Ricky di Amerika nanang. Kinunak kitin bulos kon ti sangit ko, Manong Robert. Kabigatan na kabsat ko isumeten ti panakaipan ko ti ospital gapod agsikalen ti buksit ko. Wen paghayam ko. Ipasngay kun ti putot ni Ricky kanyak. Ipasngay kun ti ubing nga ibaganang isagsaganaan na itinaran niya gamasakbayan. Agpasngayan ti babae ngay naginundawayan. Gapoy ti kinalupoy ko. Wen kabsat ko. Gapoy ti kinalupoy ken jak man laing panang tukod ken panangamammo no siya sino at talaga daytoy alalaki na ikaw kawak. Na ikaw kawak nga isu ti mabalin niya pakaulitan ti pakasaritaan ti biyag. Temon una abiyag ti inak. Ket siya kita ti mangsurot ti nasame ka desdes. Ngayon na tinalaytay gapoy ti aramid ni Ricky kanyak, Manong Robert. Nakagpasngayak nga adda aki tinasayata ka sa saan. Naragsakak kuma gaputa ipasngay ko nga rodin ti bunga ni ayat.
ngem bunga met gayam ni manglimlimo nga ayat. Idi umay di ipan ti ubing iti abay ko, may sa analungpo a maladaga a babae, nakasangitak. Inarakop ko ti maladaga, ket kastoy digiti balikas ko. Anak ko pakawanin nak. Basol ko no apay nga naipas nga ika nga, awanan ti amanan. Basol ko tadyak inamam mo ti manang gundaway nga amam. Pagbabawyak ti amin. Ngemi karikken ka anak ko. Ipateg ka. Ipateg ka nga kas ti panang ipateg ti inak kada kami. Nupay pinanawan digiti dua lalaki. Digiti dua lalaki nga nagduma nga amami. Kinunkunak Manong Robert. Tinairo ta panangarakop ko tinpasngay ko ang maladaga. Inakkalnak ni nanang. Ngayon di pa nang kitak kengkwa na aglulwa. Aglulwa pag